precisely on the threaded connection of the spout. I open the water and see how water flows from the threaded connection of the spout. To fix the leak, you need to unscrew the spout. We need a Swedish key, a gas key. Для того, чтобы устранить, нам нужно открутить этот мостик. Где-то нам понадобится либо шведский ключ, либо первый номер, газовый ключ, еще называлось. We unscrew the spout and change the gaskets. Нам нужно открутить этот мостик и поменять прокладку. Ничего сложного нету. The valve in the input riser cannot be closed. Не закрывать. Уже на воде он перекрытый. Стекло достали. Вот он. We remove the old gasket. Прокладку. Then we take a 10 hex key, unscrew this part of the spout. Обязательно берем десятку ключ ромбиковый. Сюда вставляем и выкручиваем эту часть носика. Вот. Here we see 4 more gaskets, more precisely 3 in front, 1 in the back. Снаружи части 3 прокладки должно быть. Задняя еще одна. 4 прокладки. We take out the old gaskets, install new ones. Старую вытягиваем и новые вставляем. Gaskets should be the right size, not thicker, not thinner. Разные типы прокладок. Значит, дело в том, что если поставить толстую прокладку, оно будет резать. Нужно именно выбирать ту прокладку, которая у вас стояла раньше. Вот. У меня есть и толстая, и тонкая. Они как бы одинаковые, но толстая прокладка, она просто за 5 минут. Как это должна быть именно по той форме, которая была. Installing the first gasket. Smoothly put on the pads. С другой стороны. The retaining ring if normal, then it cannot be changed. We install the plumbing mechanism in its place, as well as removed it. И назад вкручиваем, так же как мы выкручивали. Также затягиваем еще десяткой. Tighten with a hex wrench. Плотненько закрутили. Now you can screw the spout into the faucet. We wrap the threaded connection with sealing tape, wind it along the thread. This is done to prevent leakage at the joint.
Now you can screw in the spout of the faucet. Закрывается кран. The faucet spout is screwed on. Now we check the faucet for leaks. И проверяем. Утечки нету. Вот там. Идет нормально. Thank you all for your attention. Put likes and subscribe to the channel. All the best, goodbye. Спасибо за внимание. Ставим лайки.